El secreto escondido que casi todos encuentran por error está en el bosque Kokiri. Si avanzas todo derecho, llegarás a una zona con unos enemigos raros, como flecheros que lanzan nueces. Ahí puedes hacer intercambios, uno te cambia 5 piezas por 20 gemas, básicamente dinero, y otro te ofrece 15 gemas por una sola pieza, aunque a veces por muy pocas más. Pero antes de continuar, dime si quieres que analicemos este lugar por completo, dale like y comenta si te gustaría la parte 2 con todos los detalles ocultos. Para encontrarlo fácilmente, ve hacia donde está la hierba, muévete cerca del árbol seco, y descubrirás un sitio que prácticamente todo jugador termina encontrando por accidente mientras explora el bosque Kokiri.